Dakemna chinga da·o Bangapara sokaha, dakemna chinga Oidoba re·baan, dakemna da·o ia Assamon. Dakemna chinga da·o Bangaparao bajarona re·baa, dakemna angni ripengrang iarang. Hi. Hi. Hi, dost. Phone ra·enga, dakemna chinga ianoko phone ra·aha. Dakemna Bangaparaniko phone ra·a, Bangapara. Da·o ia chinga phone ra·aha, dakemna ia bondhu. Hello. Hello bolo. Ia phone ra·aha, dakemna na·song nikna gita man·gen, hai neta. Ian phone Realme C3. Realme C3. Realme C3 dakemna na·song nikna gita man·gen, na·songna da·o iko anga maiba ka·angen. Hai, kuliatpra. Kuliatpra. Antisa. Da·o kuli mesokangen. Ya. Dakemna iade angna ong·ja, dakemna. So. Ia angni nogipana ra·ange. Nang·ni nogipana? Da·si nang·ni adina na. Realme C3 phone. Phone-de shoot kalaia. Phone brand amode. Yeah, back side. Ya. Ina. Ha? Dam namkalaia ine dam nom·a, ine da brand kemera baibo, mai sama? Bangapara. Bangapara. Bangapara, ine Oidoba ian Bangapara, Assam. Ine uno dam nam·a, chinga ine re·baaha, ine iko MRP-de 9999chim, 1000-ni sina tarjok. Oi, MRP-de, niba, niko online-de 8500 man·a, 8450 man·a. Niba, uko chinga 8300 ra·aha, dakemna damde namaijok, dakemna chi bilongen namaha, isi ong·in, isi ong·aha. Dakemna nama phone, dakemna 3 GB RAM aro 32 GB ROM. Dakemna namaijok, dakemna na·simangba brand skode ia, iano re·babo, Bangaparaona. Dakemna bosturang namen nama, ino bosturang nama, dakemna re·babo, dokan iarang. Iarang ani re·babo. Dakemna sabarang brand skode, re·bana gita man·aigen mo. Aro nanga ong·ode, chingchiba contact ka·aibo. Chinga ra·ange on·na man·aigen. Mitela mo. Mitela? Dakemna mitela ripengrang, dakemna sakantikon, dakemna ia phone na·simangna mesokantaha mo. Dakemna ia Realme C3 phone, dakemna iako chinga brand re·baa, dakemna damang nama mo. Nama dake namkaha, dakemna namaia. Dakemna na·simang sabarang brand skode re·bana gita man·aigen. Dakemna iasan, dakemna sakantikon mitela angni video-ko nichaksoa nianigimin na·simang sakantikon miteljok, dakemna na·simang okrangchi angni video-ko namnika ong·ode, like ka·bo, aro subscribe dakchakpabo. Dakemna angni ripengrang, apsan poraigiparang, ian Ampatini, dakemna chinga poraigiparang. Dakemna jok, dakemna contact, phone nanga ong·ode contact ka·aibo, chinga ra·ange on·aigen mo, dam sakantikon mitela, dakemna iasan, alade. Na·simangko miteljok, na·simangni chakchike. Bye bye.